Oke guys, jumpa lagi bersama saya. Nah, ini aku mau mukbang Tara jelly. Kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya? Duduk. Dan kita lanjut papeda. Ini punya adik, ini punya Kak Sal. Tara papeda. Halo, papeda. Sini makan. Mundur lagi biar kakak. Duduk panjang. Kayaknya punya aja ada mozzarellanya. Enak ya? Sekarang kita lanjut. Minum. Jambu. Sama ini jeruk. Kita minum. Sekarang kita habisin makanannya dulu. Ya. Nih tadi kita makan ini dulu. Biar Ki. Maaf ya. Maaf ya. Mikir lagi beli itu ya. Ya. Mikir lagi jangan kayak gitu. Oke, ini ya. Ya. Ntar nanti sebentar ya teman-teman. Adifa makan dulu. Kak Sal nanti. Itu minta punya Kak Sal, kok minta punya Kak Sal. Diambil punya Kak Sal kalau masih enak. Nanti apa beli lagi ya? Masih enak. Masih enak. Nanti kita beli lagi soalnya punya Adifa tumpah, guys. Ini tak kasih. Ya mau. Mau. Nanti beli lagi aja. Oke. Ini yang bawah ini mangga. Itu mangga, aduh mau makan mangga. Aduk sampai matang. Yuk kita taruh sini makan nih. Yuk kita makan. Banget sini biar kelihatan banget loh. The best. Yang ini tak rating berapa Adifa? 1, 2, apa 3, apa 4, apa 5, apa 6, apa 7? Kalau aku 10/10 ya. Aku 7. Oh 7, oke 7. Kalau es ya tadi. Kalau minumnya aku tadi rating aduh apa? 9. Ini katanya Adifa 9, esnya 7, kalau aku esnya 9. Kalau papedanya aku berapa ya? Kalau aku papedanya 8. Adifa papedanya berapa? 10 ya? Ya. Adifa papedanya 10. Berarti enak banget ya punya Adifa ya. Aku sih 8 Kita makan. Ya. Bentar ini dihabisin dulu deh. Kita habiskan ya, bismillahirrahmanirrahim.
Dia makan yang ini ya. Iya. Minum dulu dong. Tara. Makan. Makan. Enak banget. Ya banget. Nyam nyam. Enak. Taruh ke sebentar. Bentar. Abi, Au. punya juga masih sedikit. Lihat punya aku. Kita sekarang minum lagi ya. Udah, kita mau habisin ini dulu ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.